So cad a Harlíonn inar gulin nuair atá agla orin? Well, bíonn do chulin maithas leis an hormón adrenaline. Spragan an bura hormónach do chrí chun foiil a cheola go tréan chuig do bhatáin. Sin an fáseant go móthátha riint beag corach nó creathach nuair atá agla ort. Tá ullbhreise ag olbhú do chorp chun tethe nó chun an fód hasamh. Tugtar tríd nó tethe ar a gáras seo. Bhí an gáras tríd nó tethe meas ar a rathúil den duine lua. Bhí a gáraith le bheithí alta, ach níl an úsáid chéine ag suchaí an léir nuachta lehéid. Is féidir len ar gcuirp an phrícníomh agla a iompú trímarais go gasta. Má tharlaíonn sé nach bhfuil muid amhail, tagann an néir choras parasimpitach I bhaim chun curannaigh an bhíonaí tríd nó tethe. Go príomha tríd an díle adrenalín na stoppa agus ar guis le crí a laidú. Riáid or bhreagra ar an agla an tunchar atá eici orin. Tá ról ag na thuirlis ar féidir le na úsáid, cos le ghlacaíocht, machnamh agus teireapa chun ar imní, stros agus agla a laidú. Ní léon doubt ná go mé fatí ar chuoine, go mé imní ortha agus fiú go mé ís le brí ortha. Is féidir le gatainna sa tír go gcuid I dhéanamh ar son le cúise sé féin éon rúb. Má tá tú I gá tain tá imní ar an máidir leis an coronavirus, níl tú de éonar, ní léon bhealach ceart nó mí ceart le mothú. Is mothachain barúnachach nó adaptive iad an fatís agus an imní. Mar ligann siad dúin a bheith airach ar an dimpelacht agus airach den cóirla tá áil agin ó dochtarí is riile. Ach ní mórdún fare ar na mothachain seo freisin, mar seans go méid tú thuas seall, híos seall leo, ach má aíonn tú go an imní seo a gairí níos seasamhí, níos leanúní, níos trimme, is an sin gur cheartad smaoinemh ar dulling lech leis ar bhealach éigean. Tá sé an éasca éirí búrtha tá a ceappa san ámatá isán. So beidir laidú dhéana ar an méid nuachta is atá ó lurag agin. Sé antácht a tharahuirta den bheabhar freisin. Stocha nar smaoiníomar dearghoine, do chud is mó is anmhí chomh síalta an duine. Bhíonn siad nósagin a bheith I gaidirmh le réimse leathan daoine nach mór gach lá, mar thor ar an scar sóisialta nó ar an féin éonrú tá deire tuban borg tagtha lei seo. Tá sé fíorthállatach technolíoch a úsáid chun nasca cumad suas, chun córa bheith agat, chun de chuid mothachán ar an suíomh seo a roinnt le cara na duine éigean eile. Achas stocha gur gá bheith cuairmach maidir meán chomh síalta a gcónaí, mar ar bhealach ní domta ach I fidgel nu mask áit a léiríonn muid príomh amháin den saoile tagin den eisbreis tagin, mar sin de gach sean scoil na búirteanna céine agus an imní céine ar na daoine seo atá a chréile íomhána dearfacha ar na meán chomh síalta. Má ceappa go sé tácht a chud smaoinemh ar bhí atá sláintúil atá fulláin atá éasca le cholamhú sé begóní beag níos deacra fáil ar glasrí agus thurthaíach sort tada ceor le trátaí a ganaí agus le píisina agus íosc slánathe freisin. Dúirt bheith cínte nach bhfuil cheapanna numar chu siúcra dul isteach sa chóras ag éon amháin. Agus sort meascán beag san eistú bhí óla go lá nach mé muid a gairí róh réan de. Sé an chóirla atá ag ar glinacóirí ná rudaí beaga a dhéanamh cuile lá chun an saoil a cumad mór a bhí sé. Rudaí beaga ar nós ar ag sús ag an am céine, gléis tú hain mór a bhí tú, just déan na rudaí beaga a bhí tú ag déanamh na rudaí a bhfuil tú an fós a dhéanamh. Tá me ceappa go nairóid leis an féin éonarú seo, an féin éonarú seo riachtanach. Sóbháilíonn féin éonarú seo suid.